Hey guys, so welcome back to my YouTube channel. Dan di video kali ini, maaf aku habis ganti kerudung. Sama lagi kan, bajunya lengannya pendek. Aku pakai maskara ya. jadi di video, oh ya ini video aku yang keduanya ya guys. Jadi jangan lupa ditonton dan jangan lupa kalau kalian mau lihat videonya, kalian harus like, komen di bawah biar aku mau buat video apa lagi. Kalian harus tonton kok. Kemarin tadi pagi jam 9 kan aku kan berangkat sekolah jam 9 tadi, cuma hari itu kok, dari ini kok. Nah itu tuh aku lihat kalau ada yang lihat videonya, makanya kalian kalau ada yang di channel setelah update video baru, kalian harus langsung lihat ya guys, dan komen biar aku buat video apa lagi. Tapi jangan squishy ya sama slime, tapi ya slime nggak apa-apa sih, tapi cuman ya. So share ke seluruh sosial media atau keluarga sahabat kalian. Yang terpenting banget, jangan lupa untuk klik tombol subscribe di bawah, karena subscribe gratis loh ya, kayak selamat mandi, kreatif dong. Dan jangan lupa subscribe. Bilang dulu kali ya sakit. Sakit nantilah, ini bukannya aku bergaya loh guys, emang dari tadi aku pakai masker, jadi jangan baper ya. So jangan lupa itu, dan jangan lupa follow my Instagram, aku ada di bawah sini, follow like aku ada di sini, dan yang satunya jangan baper, stop jomblo. Jadi dia nanti upload di description box aja ya. Don't forget to, kalau kalian mau lihat videonya, let's get started. Jadi baby owl itu adalah sejenis burung owl, burung hantu ya, burung ya, baby owl. Tapi dia yang kecil, kan ada yang besar warna biru, pink, atau kuning, hijau gitu. Aku punya yang hijau, tapi aku mau beli untuk di rumahku sendiri. Kalau yang di SMG itu kota SMG sudah punya banyak, mencapai 250. Oke, yang ketiga yaitu kue taplak. Ini namanya kue taplak. Kue taplak itu rainbow cake yang atasnya bukan meses tapi yang atasnya candy. Oh my god, aku suka banget yang candy, karena candy itu enak banget. Jadi yang meses aku gak suka karena dia mesesnya coklat. Yang kelima yaitu paha ayam. Paha ayam, dia namanya paha ayam. Itu sebenarnya Eric Chicken Leg, tapi dia tuh license-nya tuh by apa ya? License-nya tuh by, oh ya, Sanki Elan gitu. Jadi bukan Eric. Lalu dia namanya Capi Kode. Capi Kode itu apa? Capi Kode itu yang pernah Soleha bikin, itu yang squishy terlangka gitu. Squishy itu dia beli di gbest.com yang sapi bundar itu yang lucu jumboy banget tuh loh. Nah itu namanya Capi Kode dia namanya, kan bisa baby sapi gitu, baby cow. Pokoknya bahasa Inggris itu, bahasa Inggris sapi itu tulisannya COW. Aku nggak tahu bacanya, komen di bawah. Yang terakhir itu Jumbo Hayaru Milk Crepe. Itu tuh milk bottle tapi bukan yang dot, yang milk bottle yang tulisannya MILK, itu susu yang botol gitu, jadi yang kayak ada talinya gitu. Nah jadi yang terakhir aku bakal kasih tahu totalnya yaitu 535,5. Oh my god, enak banget. Kredit dari Ricis, maksudnya karya Ricis. Jadi gitu dulu guys videonya. Aku nggak bermaksud sombong atau pamer ya guys, dan aku nggak bermaksud gaya, karena aku memang kalau kaget memang kayak gitu. Jadi jangan baper ya guys, dan jangan komen yang buruk-buruk. Oke guys, oke. And ya guys, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye, see you next time, bye.